Ystafell Yr Ymlusgiaid, Pennod 3. Mae'n fwy'n iawn gen i eich gadael chi fewn ar bigo'r draen. Ymadrodd, fel y gwyddoch rwy'n siŵr, sy'n golygu yn bryderus iawn ac ar dan eisiau gwybod beth sy'n digwydd nesaf. Ond gwelais wyneb y croc yn sydyn a sylweddoli mod i ar ei hôl hi braidd. Roedd ffrind da iawn i mi, Madame di Lustro, wedi fy ngwahodd i ginio crand iawn. Mae Madame di Lustro'n ddetectif glew yn gogyddes ben i gamp ac yn mynd yn wyllt gacwn os ydych chi hyd yn oed 5 munud yn hwyrach yn cyrraedd na'r amser a nodwyd ar y gwahoddiad. Dyna pam y bu'n rhaid i mi adael stori'r Baudelairiaid am y tro a'ch gadael chithau ar bigau'r draen. Rhaid eich bod wedi tybio bod syni wedi marw, ac mae dyma'r digwyddiad anffodus a ddaeth i ran yr amddifaid tra oedden nhw aros gyda wncw Mawd. Ond dwi'n addo i chi bod syni wedi goroesi'r bennod hon. Fan hyn mae'r gair goroesi yn golygu ei bod hi wedi para'n fyw ar ôl y digwyddiad hwn. Wncw Mawd yn anffodus yw'r un fydd yn marw maes o law, ond mae yntai hefyd wedi goroesi'r digwyddiad hwn, felly ddim eto. Wrth i ddannedd y wiber farwol ar y naw gau am ein syni, gwyliau violet a claws mewn arswyd wrth i'r un fach gau ei llygaid. Yna, gan symud mor sydyn ac gwnaeth y neidr ei hun, a gorodd syni ei llygaid drachefn, gwenyn llon, a chnoi'r wiber farwol ar y naw yn ôl, ar ei thrwyn pitw. Gollongydd y neidr ei gafel ar yr un, a gallai violet a claws weld nad oedd pryn farc yno ar ei hôl. Edrychodd y ddau ar wncw Mawd, ac edrychodd wncw Mawd yn ôl arnynt hwythau gan chwerthin. Chwarddodd mor harti nes bod y sŵn yn adleisio o ddiarfuriau gwydr yr ystafell. Beth nawn ni, wncw Mawd, gofynnodd claws mewn anobaith. Mae'n flin gen i blant anwyl, meddai wncw Mawd, gan sychu llygaid a'i law. Rhaid eich bod chi wedi cael llond twll o ofn, ond un o'r creaduriad lleiaf peryglus a mwyaf cyfeillgar y myd natur i gyd yw'r wiber farwol ar y naw. Daw dim drwg i syni nac i chithau. Edrychodd claws ar ei chwaer fach, oedd yn dal yn ei freichiau, a dyna lle roedd hi'n cofleidio'r neidr yn chwareus, a sylweddolodd bod wncw Mawd yn deud y gwir. Os felly, meddai, pan mae hi'n cael ei galw'n wiber farwol ar y naw? Fi sydd wedi dewis ei chamhenwi, eglurodd wncw Mawd gan chwerthin ei waith. Rwy'n mynd i'w chyflwyno i'r Gymdeithas Herpetoleg, fel dwedais i, ac rwy am godi llond twll o ofn arnyn nhw cyn datgelu bod y neidr newydd hon yn gwbl ddiniwed. Duw awyr, maen nhw wedi tynnu fy nghoes i ddigonedd o weithiau oherwydd fy enw. Sut mae, Mawdwyn, medden nhw drwy'r amser, neu pa hwyl, Mawdwyn. Yn y gynhadredd eleni, rwy'n mynd i dalu'r pwyth yn ôl. Y fi fydd yr un yn chwerthin bryd hynny, coeliwch fi. Sythodd wncw Mawd i'w lawn dwfn, a dechrau siarad mewn llais gwyddonol gwirion. Gyfeillion, ddyweda i, carwn eich cyflwyno i rywogaeth newydd sbon, y wiber farwol ar y naw, y does i o hyd iddi yng nghoedwigoedd de-orllewin. Marwolaeth! Dad, mae hi wedi dianc! Ac yna, pan fydd fy nghyd herpetolegwyr wedi neidio i ben y gadar agosaf ac yn sgrechian mewn ofn, fe ddyweda i wrthyn nhw na fydda'r neidr hon yn gwneud niwed i neb. Dyna i chi hwyl ynte. Edrychodd violet a claws ar ei gilydd, ac yna dechreuodd y ddau chwerthin, yn rhannol o ryddhad am fod syni'n iawn,
ac yn rhannol am eu bod nhw'n hoffi'r trec roedd Uncle Mawd yn bwriadu chwarae. Rhoddodd Claws syni ar y llawr, a dilynodd y wiper farwol ar y naw hi, gan glymu chynffon yn smara o'i chwmpas, yn eitha tebyg i'r ffordd y byddwch chi'n rhoi eich braich o gwmpas rhywun rydych yn hoff ohono. Oes na rai nadroedd yn yr ystafell sy'n beryglus go iawn, gofynnodd Violet. Debyg iawn atebodd Uncle Mawd, allwch chi ddim astudio nadroedd am 20 mlynedd heb ddod ar draws rhai peryglus. Mae gen i gwpl llawn samplau o bob gwenwyn ac yn hyrchu gan bob neidr wenwynig y gwyddom ni amdani, mwyn i mi allu astudio sut mae'r nadroedd gwenwynig hyn yn gweithio. Yn yr ystafell hon, mae yna un neidr y mae ei gwenwyn mor angheuol fel y byddai'ch calon wedi stopio curo cyn i chi sylweddoli fod dim wedi'ch cnoi. Gall neidr arall agor ei cheg mor llydan fe fedrai ein llyncu ni i gyd gyda'n gilydd ar un tro. Mae yma bar o nadroedd eraill sydd wedi dysgu gyrru car mewn modd mor ddiennaid a llenwch bwrch i lawr yn y stryd heb hyd yn oed aros i ymddeheuro. Ond mae pob un o'r nadroedd hynny mewn cewyll tipyn cryfach, ac mae'n bosibl ei trin pan fyddwch chi wedi astudio digon arnynt. Rwy'n addo na ddaw unrhyw niwed i chi yn Ystafell yr Ymlusgiaid, dim ond i chi gymryd yr amser i ddysgu'r ffeithiau. Mewn unrhyw fath o stori, byddwch chi'n aml at sefyllfa sy'n cael ei galw'n eironi dramatig, ac mae'n flin gen i ddweud ein bod wedi dod at sefyllfa o'r fath y nawr yn hanes yr amddiffaid Baudelaire. Yn syml, mae eironi dramatig yn golygu bod rhywun yn gwneud rhyw sylw digon diniwed, ond bod rhywun arall sy'n bresennol, neu chi sy'n darllen neu'n gwylio ffilm neu ddrama, yn gwybod mwy na'r person naeth y sylw. Mae'r sylw wedyn yn golygu rhywbeth gwahanol i'r hyn mae'r person ddywedodd ein ei feddwl, rhywbeth annymunol fel arfer. Enghraifft, petai chi mewn tŷ bwyta ac yn dweud yn uchel, rwy'n edrych ymlaen at fwyta'r cig eidion a'r tatws roast, a bod pawb arall yn gwybod bod y cig eidion a'r tatws roast yn wenwynig, mi fyddech chi bryd hynny mewn sefyllfa o eironi dramatig. Mi fyddech chi hefyd ar fin marw o wenwyn bwyd, efallai, ond peth creuon fel yna yw eironi dramatig fel arfer. Gweitha'r modd, mae gyda ni sefyllfa o eironi dramatig fan hyn. Am bod Violet, Claws a Syni yn cael bywyd mor anifyr o anffodus, dim ond mater o amser oedd hi, cyn i sefyllfa o'r fath godi i phen. Mae'n drwg gen i ddweud. Wrth i ni wrando ar Uncle Mawd yn sicrhau'r plant na ddawn ni wedi i'w rhan yn Ystafell yr Ymlusgiaid, byddwn ni ddechrau cael y teimlad anifyr hwnnw a ddaw fel arfer gyda eironi dramatig. Yr un math o deimlad yw a hwnnw gewch chi mewn lifft sy'n plymio i lawr ar gyflymdra mawr, neu pan fydd gwych drws y wardrob yn eich deffro yng nghanol y nos, ac rydych chi'n gweld y person sydd wedi bod yn cuddio yno. Waeth pa mor hapus oedd y plant ar y foment honno, na pha mor gysuron y sŵniau geiriau Uncle Mawd, rydych chi a fi'n gwybod bod Uncle Mawd ar fin marw, a bod bywydau'r Baudelairiaid ar fin troi'n drist a diflas unwaith eto. Serch hynny, yn ystod yr wythnos ganlynol, cafodd y plant Baudelaire amser bendigedig yn eu cartref newydd. Bob bore fe fydden nhw'n deffro ac yn gwisgo ym mhreifatrwydd eu llofftydd eu hunain. Roedd Violet wedi dewis ystafell ac iddi ffenestr anferth yn edrych allan dros y perthi siap nadroedd a rant ymlaen y tŷ. Ei gobaith oedd y cael hi ysbrydoliaeth i ddyfeisio pethau wrth edrych ar yr olygfa. Gyda chaniatâd Uncle Mawd, roedd hi wedi gosod darnau mawr o bapur gwyn ar y waliau a ffinau bawd, fel y gallai lunio diagramau a chynlluniau o unrhyw syniadau fyddai'n ei tharo, hyd yn oed os oedd syniad da yn dod iddi yng nghanol y nos.
Dewisiodd Kraws ystafell lle roedd alcof cryd perffaith ar gyfer darllen. Ciw fach fechan yw alcof, a chafodd Kraws caniatâd o'n cwmawd i gario cader a chwystogau moethus arni o rolfa, ynghyd â lamp bres drom, mwyn iddo allu darllen. Yn hytrach na darllen yn y gwely bob nos, byddai'n gwneud ei hun yn gysurus yn y gade gyda llyfr o lyfrgell o'n cwmawd, a byddai yno weithio tan y bore. Yr ystafell rhwng ystafelloedd Violet a Kraws oedd dewis synnu, a llenwodd y lle a phob math o wrthrychau bach cafed y daeth i'w hyd iddyn nhw o gwmpas y tŷ, mwyn gallu eu cnoi pryd bynnag y dymunau. Roedd yno hefyd nifer o deganau ar gyfer y wiper farwol ar y naw, mwyn i'r ddwy allu chwarae gyda'i gilydd ambell waith. Ond hoff le'r Baudelairiaid oedd Ystafell Yr Ymlusgiaid. Bob bore ar ôl brecwast, fe fydden nhw'n ymuno ag cwmawd. Byddai ef yno eisoes yn brysur yn paratoi ar gyfer y daith i Beryw. Byddai Violet yn eistedd wrth fwrdd gyda rhaffau gês a cherwyll mwyn adeiladu gwahanol fathau o drapiau nadroedd a darganfod sut i'w gweithio eu trwsio a gwneud gwelliannau iddynt, mwyn ei gwneud yn fwy cysurus ar gyfer taith hir y nadroedd o Beryw yn ôl i dŷ yn cwmawd. Eisteddau'n Kraws gerllaw yn darllen a gwneud nodiadau mwyn gallu cyfeirio atynt yn nes ymlaen, a byddai synnu'n eistedd ar y llawr yn cnoi trwy rhaff hir, mwyn creu darnau oedd yn llai o faint ac yn fwy defnyddiol. Ond gwell na'r cyfan hyn i gyd oedd dysgu am ymlusgiaid. Wrth fwrw ati gyda'r gwaith, dangosodd o'n cwmawd y fatfall fewch a lasgaidd iddyn nhw, creadur hir. Gwyrdd oedd yn cynhyrchu llaeth blasus iawn. Cyflwynodd nhw i'r llyffant anghytsain oedd yn gallu dynwared y llais dynol drwy grancio. Dysgodd iddyn nhw sut i drin a thrafod matfell ddur dŵr, heb gael lliw roedd hon yn ei gynhyrchu ar hyd ei dwylo, a sut i wybod pryd oedd y peithon croen denau, mor groen denau nes mae gwellfyddau gadael llonydd iddo. Gyda'r llyfant ebyll gwyrdd, rhaid oedd cofio peidio a rhoi gormod o ddŵr iddo. Ar gyfrinach gyda'r braidd neidr Virginia, oedd gofalu na chai byth fynd ar gyfil cyfrifiadur. Tra oedd yn sôn wrth y plant am y gwahanol ymlusgiaid, byddai o'n cwmawd yn aml yn dilyn sgwarnogod eraill. Byddwch yn gwybod rwy'n siŵr nad yw dilyn sgwarnog fan hyn yn golygu dilyn sgwarnogod o gwbl, ond yn hytrach crwydro oddi ar y pwynt a dilyn straeon diddorol eraill, yn ymwneud â'i deithiau fel arfer. Byddai'n disgrifio'r dynion, y nadroedd, y gragedd, y plant a'r madfallod roedd wedi dod ar ei traws. Cyn bo hir, roedd y Baudelairiaid hwythau'n adrodd ei stori wrth o'n cwmawd, gan sôn am ei rhieni a chymaint roedden nhw'n hyreithu ar ôl y ddau. Byddai o'n cwmawd a'r plant yn mwynhau straeon ei gilydd gymaint nes bod yn rhaid llywcio'i swper a ras ambell noson mwyn gwasgu i mewn i jeep yr herpetolegydd a rhithro i'r sinema mewn pryd i weld y ffilm. Un bore, fodd bynnag, fe fwytodd y tri phlentyn ei brecwast ar hast a rhithro i mewn i Ystafell Yr Ymlusgiaid. Ond oedd o'n cwmawd ddim yno, ac roedd wedi gadael y nodyn canlynol. Annwyl Bambini. Wedi mynd i'r ddinas i nôl rhai pethau munud olaf ar gyfer ein taith. Chwistrell rhag brathiad gwenyn meirch Peryw, brwsys danydd, tin o eirin gwanog a chanŵ na ellir ei losgi. Cael a chau fydd hi i ddod o hyd i'r eirin gwanog efallai, felly peidiwch a disgwyl fy ngweld yn ôl cyn amser swper. Mae Steffano, sy'n dod ato mewn lle Gwstaf, yn cyrraedd heddiw mewn tacsi. Cofiwch roi croeso cynnes iddo. Deudydd sydd i fynd cyn ein taith,
Felly pawb i weithio'n galed heddiw, os gwelwch yn dda. Eich ewythr pen chwiban mawd. Beth yw ystyr pen chwiban, gofynnodd Violet, a o darllen y neges. Cyffroes a'i ben yn y gwynt, atebodd Claus, oedd wedi dod ar draws y gair mewn casgliad o farddoniaeth rhyw dro. Mae'n teimlo'n gyffroes ynghylch mynd i byryw siŵr o fod, neu am fod ei gynorthwydd newydd yn cyrraedd heddiw. Efallai ei fod e jest yn hapus am ein bod ni gydag e, meddai Violet. Caffan, gwychiodd Sunny, ond mwy na thebyg yn golygu, neu efallai ei fod e'n hapus oherwydd y pethau hyn i gyd. Rwy'n teimlo'n reit ben chwiban fy hun, meddai Claus. Mae bywyd gydag Wncl Mawd yn hwyl. Digon gwir, cytunodd Violet. Ar ôl y tan, doeddwn ni ddim yn meddwl y byddwn ni byth yn hapus eto. Ond does dim gofidiau yma, ac roedd wrth fy modd. Rwy'n dal i hiraethu am ein rhieni, meddai Claus. Bod Wncl Mawd yn hyfryd, fe fyddwn ni'n hoffi petai ni'n dal i fyw yn ein cartref ein hunain. Wrth gwrs, dywedodd Violet yn sydyn, yna oedodd am foment, cyn ychwanegu rhywbeth oedd wedi bod ar ei meddwl ers diwrnod neu ddau. Dwi ddim yn meddwl y byddwn ni byth yn stopio hiraethu am ein rhieni, ond efallai y gallwn ni hiraethu ar ei holau heb deimlo'n ddiflas drwy'r amser. Bydden nhw ddim am i ni fod yn ddiflas. Wyt ti'n cofio'r prynhawn gwyb na pan arhoson ni yn y tŷ a ffeindio ewinedd ein traed yn goch, meddai Claus yn ddwys. Ato, atebodd Violet gan wenu, ac fe gollath i beth o'r farnish dros y gadar fel un. Saw, meddai Sunny'n dawaw, wrth mwy na thebyg yn golygu, a daeth y staen byth allan. Gwenodd y tri ar ei gilydd, gan ddechrau ar waith y dydd heb yngan gair arall. Felly y buon nhw weddill y bore, y tri'n gweithio'n dawaw, gan sylweddoli nad oedd y dedwyddwch a deimwent yno yng nghartref Wncl Mawd yn lleihau dim ar ei hiraeth am ei rhieni. Ffaith drist i'w nodi yw na fyddai'r plant yn cael oriau o ddedwyddwch tawel fel hyn am beth amser eto. Ond dyna fe, fel na mae. Dechrau meddwl am eu ciniau oedden nhw, pan glywson nhw gar yn dod i stop o flaen y tŷ. Roedd Steffano wedi cyrraedd, meddyliodd y tri. Roedd diflastod newydd wedi cyrraedd, medden ninnau. Y cynorthwydd newydd sy'n na siŵr o fod, meddai Claus, gan dynnu drwyn o'r llyfr mawr am nadroedd bach Peryw. Gobeithio fod yn ddyn mor ffeind ag Wncl Mawd. Ia wir, meddai Violet, oedd wrth i'n gweithio ar drep llyffant. Byddai'n anodd iawn gorfod teithio'r holl ffordd i byryw gyda rhywun diflas neu sbeitwyd. Gyda, gwychiodd Sunny, oedd mwy na thebyg yn golygu rhywbeth fel, wel, gwellwn ni fynd i weld siwt un yw Steffano. Aeth y Baudelairiaid allan o Ystafell Yr Ymlusgiaid a chroesi'r cyntedd mawr tuag at ddrws y ffront, lle roedd tacsi wedi barcio. Roedd dyn wrthi'n dod allan o'r sedd gefn, dyn tenau tal iawn a chanddo farf hir a dim eiliau uwch ben ei lygaid. Cariau ges du ac arno glo arian sgleiniog. Rhaid i ddim tip gen i, meddai'r dyn barfog taw wrth yrwyr y tacsi, achos rwyt ti'n siarad gormod. Nid pawb sydd am glywed am dy fabi newydd di. O helo na, fi yw Steffano, cynorthwydd newydd Dr. Mawdwyn. Sut ydych chi? Helo na, atebodd Violet, ac wrth iddi nesau eto, sylweddolodd fod yna rhywbeth cyfarwydd ynglŷn â'i lais. Siwt mai, meddai Claus wrtho, ac wrth edrych i fyny ar y dyn, teimlai fod rhywbeth cyfarwydd ynglŷn â llygaid sgleiniog Steffano. Hwda, gwychiodd Sunny. Roedd Steffano ddim yn gwisgo sanau, a chan fod Sunny'n cropian ar y llawr, gallai weld ei bigwr noeth rhwng godrau
drowsus a'i esgidiau. Ar y pigwrn, roedd rhywbeth mwy cyfarwydd iddi na'r llais na'r llygyd. Gwawiodd y gwirionedd ar bob un o'r tri ar yr un eiliad yn union. Camodd y tri yn ôl, fel petai nhw newydd ddod wyneb yn wyneb a chi gwyllt cynddeiriog. Nid Steffano oedd hwn, waeth beth oedd yn galw ei hun. Cynorthwyydd newydd Cwmawd oedd neb llai nag Iarll Olaf. Gallai dyfu barf ar ei ein tenau, gallai eillio'r un ail anghynnes a dyfau ar ei dawcen, ond allai e ddim cuddio'r tatŵ o lygad ar ei bigwrn.